O le launga ili suafa mamadu o le atua le tamaa, le alo, ma le anganga pa ia. Le maua se matua o le launga ili tusin tātou whaitawina, ke nese lo na mta upu e tolu sifuru, ai o te whaonga ina le whai upu e lua sifuru fitu, o te toe whaitawina e whape. Ona whai mai lea o la pana ia te ia. A whai e te alofa ia te au. Ia e nofo mai pea. Wa o matua i loa o whaamanuia mai au ele lii o na o oe. Manatu au tu e whai mawhauwhaunga o le neitai au. Whapea. Fui whaatasi i whaamanuianga. Fui whaatasi i whaamanuianga. Tali tonu ele eise isi ele fi whai manuia. Ngā lulue ma vevesi solo le nei ralo langi. Ona le fia whai manuia o tangata. E mafua ono tātou maua le manuia. Pe a sao fo i le ala fua tātou te muri tai ai. Pe ona manino mai le tusi o le whata oto e sifuru tolu. Alona whai upu e lua sifuru. O le la tau te whewa i matangata poto. E poto lava ia. O lona winga a fui whaatasi tangata poto. E wha manuia ina i le poto. A fui whaatasi matangata lelei. E wha manuia ina i mea lelei. A fui whaatasi fo i matangata ngā lulue. E fia fo i e ngā lulue. I le isi tu fo i. Whai mai le isi tala. A uo lava le ngaoi, ma le ngaoi. E i u lava ina ngaoi. O lona winga e a fia tātou uma i le si o manga. O tātou feola ma ngā lulue ai. E a mata mai lava i tonu o a inga. Tonu o whale whai ngā luenga. E maise o uo ma e maasani o tātou ma futa whaatasi. O ia kopo o se tangata o whaamanuianga. E wasa whaamanuia i ailon tamao isa ako. Ina ua whaamawai atu ia kopo ia la pana le tuangane o lon tina. Ua fia fo i malana whanau ilona a inga moni. Ta whaatonga la pana i le tamao lana awa. A whai e te alofa ia te au. Ia e nofo mai. A wā ua ou matua i loa. Ua whaamanuia au. E le lii ona o oe. O le tala fo i le tama o Iosefa. Ina ua avea ma se tasi e fui whaatasi ma le au ainga o Potifara. Na maua ele na ainga whaamanuianga e tele. E whapea fo i le malo uma o Aikupito. Sa whaamanuia ma whaasauina mai le onge ma te laina. Ina ua avea Iosefa ma se tasi. La tau te fui whaatasi. O le kale sia i Filipi o lewa o na ngā lulue. So tai ma fui whaatasi. Ma le apostolo Paulo. I le whaasala wina o le tala leia Jesu Keriso. Sa lango ma fisosoani le kale sia i le tausinga o le apostolo. I le itu tautupe. Ma isi au wala whaale tino. Ai o le apostolo. Na fisosoani ia Filipi le whangaina o lo lato wola whaale anganga. O upu le apostolo ila na tusi ia Filipi. O te whaafitai atu i lo utua. I o umanatu uma ia te o tou. Ona o lo tou maafuta whaatasi i la le tala lelei. O le matango fie o nei whaamanuianga. Ona sa maua le apostolo mai le li o Jesu Keriso. Ma o le nei o whaasolo atu. Ina ua maua le au lotu i Filipi. Manatu o whaamanuianga na maua la pana ia Iakopo. O whaamanuianga o Aikupito mai ia Iosefa. Whapea ma whaamanuianga o Ekalesia inu ese mai le apostolo Paulo. Ua le ese lava lea ma whaamanuianga e tautala mai i mātua o taitai o ainga. Pei tai, tō tele lava o i tātou le au whainga luenga. Fia fui whaatasi ma uo pe a mānawa ngā luenga. Au i tonu le tele na male pelepe a isi ainga. Ina ua le whaatinoa le tiute o tātou mātua.
whaasafua atu manuia o le atua i le whanau, e ala i mafutanga whaale ainga. E tasi lea mafuanga o le tupu ai o whaafita uli i whanau, ona ua le ai se mafutanga ma whanau, le ai ni whainga lotu a fiafi. O le wha moe lava o le fui whaatasi i whaamanianga. Ina ia wha solo le manuia i tangata uma. A mata mai lava i tutonu o lo ainga, tutonu o ofisa. Ia wha so ai, wha malo si au ia fionga pa ia ale ali. O la Yesu ilana wha tauto i le vine, o au nei o le vine, o la o tau. O le tu mau ia tea, ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. O le atua lava na wha atua na i ona mamalu, malona siri esi. Ai na liu tino tangata e ala ilona alupele o Yesu ke viso. Ina ia fui wha atasi ma tangata angasala. Ina ia wha soa atu iai manuia, e ala i le wha o la tanga na ia saunia. Ina ia wha ola ia te oe maa. O lona toe tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. O le ata fo ile nā o le tangata sa fui wha atasi ma ke viso. A o soi fua ma ola ai le nei lalulangi le tū mau. Ia manuia tele ngā luenga le nei aso Samoa. O no Yesu. Amen. O le ata tau pese atu i le atua ilona vi inga se laus fulu lima. Se laus fulu lima le pese o le ata tau pese.